Doctor Rajaram, tei my brother Somit Debbarma and Mister T Sunang, Swantek. Borokno belai kheno hambai ma rwo, tini omo hai aswk naithok program organize khaimani bagwi. Tei chini joto youth rokno puilano norokno ang kha kaham yapharo, omo hai thwngmung chwng tini o jorao chwng mamani bagwi. Chwng saimano thwngmung kaisa chini bagwi belai nangkukmani. O manwi bithi bwrai chamani bisingtwi bo lungkha hwnkhe chwng jemon sori hamo, thwngmungni bisingtwi bo chwng chini fitness, uansukmani, chini sak hamani bebak chwng omono chwng sakno kaham khe chwng tonwi mano. Amo hai kheno tini o jorao chini amchainino belai kheno kha gwnang, chini takhuk okra Dara Somit tini bini je chaitokmung bai, tini bo chini o amchai omo hai khe je tournament chengkha chini youth songni bagwi, aboni bagwi ang bono paiphlaiya hambai. Tei chini oro organization o je o program organize khainai je logi rinai joto chini adong sono bo khoroksa khoroksa khaiya ani bwkhaktwi hambai yapharo. Chwng saimano, chwng jephuru sak kaham tongna hwnkhe, kha kaham tongna hwnkhe, lam kahamo himnani hwnkhe chwng thwngmano belai kheno important ma rwnai. Chwng jani jani samung khaimani bisingtwi bo joto jani jani field o samung khaimani bisingtwi bo jephuru chwng free time mano aphuru chwng thwngmani hapharo ongkhornani nangnai. Amo hai kheno chwng taklai belai kheno good news, chini amchaini joto youth rokni bagwi, joto thwngmung hamjaknani bagwi chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi chini bubagrani naikol phang bai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, chwng taklai chini TTAADC ni bwkhaktwi sports school tinta sanction wngkha, a tinta sanction wngmani bisingo chini Khowai amchaio chini Ramchandragarh bo kaisa chwng school mankha, aboni bagwi o school belai kheno important. O school o kwbangma bororok thwngmung hamjaknairok bongni life eba bongni career sanna bagwi borok o jorano mannai. Aboni bagwi ang chini Ramchandragarh amchaini khoroksa khoroksa ano chongwi rohornai lukurokno norokno ang kha kaham yapharo, norokno hamjakma yapharo. Tangwi khe norok tini ano omo hai khe chongwi rohorma kwrwi wngya khe ang tini o sports school rinani o jorano ang tini norokno ri manglak khamung. Aboni bagwi tini o sports school khoroksa khoroksa chini nukhungni bagwi, chini future ni bagwi, chini bwsarokni bagwi, chini sports hamjaknani bagwi omo belai kheno important. Amo hai kheno bwskang jorao bo chwng tongo je thansa khe tongkha khe, chwng kok baksa khe tongkha khe, chwng bwskango teibo chwng omo hai sujuk chwng mannai. Chwng tini stadium bo, Astroturf bo stadium bo dakti dakti no painai. Bwskang jorao ani je uansukmani, chini bwskang jorao chini ani je constituency bisingo 18 village committee tongmani, kaisa kaisa village committee no ang jersey rinai, boot rinai, socks rinai, bono riwi 1 lakh first prize, second prize 50,000 khai mwthangna bagwi already decide wngjak. Aboni bagwi chini joto village committee ni under o norok kaisa kaisa khe team already ready khai tongdi, jahate bwskango Durga Puja laimani pore no chwng o tournament cheng rijaknai. Tei khe thwngmani bisingtwi bo chwng career swnam mano, sak kaham tong mano, chwng lang kaham himwi mano. Aboni bagwi thwngmung bo chini bagwi belai kheno important. Chwng doctor, engineer, professor, scientist, kwbangma businessman wngmani karibo chwng thwngmungo bo chini kaisa career swnam mano. Aboni bagwi chwng sakno drugs ni hoite chwng chal tongna nangnai, chwng kephek manwi hoite chali tongna nangnai, jephuru chwng drugs ni hoite chali tong mano, jephuru chwng kephek manwi hoite yakarwi tong mano, aphuru chini sak kaham tongnai, kha kaham tongnai, lam kaham sogwinai. Kaham chwng situng, haino hai chini dolni bising thwngnai bising chini joto players rokno, chini o nai tongnai joto chini ma pha songno, rangchakni takhuk tei bukhuk songno ani bwkhak tei kha kaham yapharwi aswkno situng, jotono hambai, khulumbai khe.